Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa naf'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'd. Sampai manalah diulang sedikit tentang adab sembahyang. Jadi dalam sembahyang itu selain daripada rukun-rukun penting yang harus tahu, nang mana nang wajib digawi dalam sembahyang, nang mana boleh ketinggal, itu wajib seikung pada seikung tahu. Kada boleh kawan aja nang tahu kawan kada. Misal sembahyang seikung kawan tahu, seikung kada tahu, boleh kada kawa. Ini wajib seikung pada seikung. Kada ada istilah kawa diwakilakan atau kada. Jadi bila kita sembahyang itu tahu pian rukun-rukunnya, tahu pian nama sunnahnya. Semalam sembahyang itu kada lain kada bukan ada 3 rukun aja yang tegawi. Rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Itu aja sembahyang 3 itu. Bila rukun-rukunnya, rukun qalbi itu maksudnya apa yang digawi dalam hati, niat. Rukun qauli itu apa yang dilapaskan di muntung, bacaan Fatihah dan tasyahud dan lain-lainnya. Kemudian rukun fi'li itu gawian kita nang sujud, nang ruku, nang i'tidal. Itu ngarang-ngarangnya rukun qauli, rukun fi'li. Jadi 3 itu aja. Bila tertinggal sabuting rukun, batal sembahyangnya, batal sembahyang zahir lah. Nah kalau ada kurang sembahyang itu tadi memperhatikan masalah najis itu ada, jangan sembarangan. Bila orang itu sembahyang di padang bersih, suci, kenyaman juga dilihatnya dengan mata zahirnya, nyaman karena dilihat orang sembahyang. Orang sembahyang itu bilanya berpakaiannya bersih, kenyaman juga dilihatnya daripada berpakaian sembarang. Orang nang hanyar mandi itu kenyaman juga melihatnya pada nang kada mandi 3 hari. Kenyaman juga harumnya daripada nang kada mandi 3 hari. Itu bedanya. Jadi bersiap-siap badat ngarannya. Bila orang hendak bertamu dengan orang yang paling segala-galanya, mau kada mau prepare maksimal, kada mungkin seadanya. Orang yang ditamui nih, orang yang luar biasa, yang maulah kita, masa kita kada prepare gitu nang ujung-ujung. Ini yang luarnya ya. Kemudian prepare hati semalam tuh, sebelum kita hendak sembahyang itu dijaga dulu hati. Salah satu cara mengobati hati sekiranya jangan kemana-mana, ialah semalam disuruh membaca surah An-Nas. Fadilatnya itu memfokuskan hati kita waktu sembahyang, kada kesana kemari. Salah satunya gitu. Baca Qul a'udzu birabbin nas sampai habis. Insyaallah hafal ayatnya beratan. Surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Minta lindungi godaan dari godaan jin lawan godaan manusia.
Setiap di ayat Al-Quran itu pasti jin berduhulu hanya manusia, karena sesuai dengan faktanya berduhulu jin di dunia ini daripada manusia. Jin berduhulu nama huni hanya manusia ada. Jadi pasti sudah jin berduhulu, karena mungkin manusia berduhulu. Jadi bila pian membaca surah itu salah satu cara hendak menenangkan hati pas hendak sembahyang. Ini terhindar kita daripada waswas syaitan, dan hadirkan hatimu kepada Allah Ta'ala, dan kosongkan hatimu daripada waswas segala pekerjaan dunia. Cara menghadirkan hati kita sebelum sembahyang itu, ini berkait lawan ilmu nang 20 sifat semalam. Berkait lawan sifat 20 tuh. Di situ caranya memfokuskan hati kita kepada Allah, tepautnya lawan sifat 20. Nah itu aja. Bila sifat 20 itu kau mengamalkan, makanya belajar sifat 20 itu kan gagasan apa-apa, gagasan mengamalkan setiap hari. Setiap hari dia mengamalkan. Kadang haratan belajar aja kadang setiap hari. Dinanya sudah berikut sifat 20 itu yang kisahnya mengejar guru Bahli Karusa lagi dan mencari Tuhan itu di mana, karena kalian sudah tahu ada. Jadi bila orang sembahyang itu tuh hendak fokus hatinya, kalau syariatnya baca dulu surah Nas, kemudian tambahan tuh biasanya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, itu bisa juga ditambah sebelum sembahyang karena memfokuskan hati kan. Ini berkait dengan sifat 20. Lalu kau fokus hati, kemudian usaha jersidin jangan sampai hati itu terabang ke masalah dunia. Usahakan fokus, ibarat terabang aja bubulik pulang, jangan terabang benar. Ibarat biasanya terabangnya sampai ke Jakarta sana mahayalnya dari sembahyang, ya dia sampai Martapura aja kalau mahayal, dikurangi mahayalnya maksudnya. Karena kalau pengupian langsung hilang hayalan itu udah kawat, apalagi kita nang patuh sudah mahayalkan pikiran sembahyang. Kada tahu pulang rupanya khusyuk ini menentukan sembahyang kita. Dikira semalam itu bilanya sudah apa yolah sembahyang kita dilihat zahir itu bagus, sudah rukunnya tegawi, sudah hati itu kada jadi masalah. Karena intinya pulang gini, ketika pian sudah belajar masalah rukun-rukunnya, nah bebulik pulang ke dalam, nang dicari itu kena ketenangan dalam itu nabianya. Lalu banyak ketakutan orang, kenapa jadi sembahyang masih maksiat? Kenapa jadi sembahyang masih menggawi yang lain-lain yang kada dibolehkan? Orangnya rajin aja sembahyang, jadi mampu kada sengapasan dari maksiatnya kada sengapasan juga. Apa yang salah yo jadi orang itu awal kita anu sorangan aku nih ataupun siapakah? Kenapa aku masih kau berikut di maksiat? Satu, gawianku di zahir itu sudah beres lah. Untuk masalah belajar fikihnya nih, belajar cara sembahyang beres kada? Beres, sudah tahu, sudah menggawinya bujur. Berarti nang di dalam kurang dicek. Aku sembahyang ini bujur-bujur karena Allah atau apa? Cek pulang. Kita berniat pun sembahyang karena Allah. Bila nyatian sekadar hatinya karena Allah tapi kada karena Allah, kada jadi hitungan itu sembahyang kan. Fungsinya sebenarnya bila sembahyang itu bagus luar dalam itu kena berpengaruh lawan hati, pengaruh lawan perjalanan hati, pengaruh sebenarnya. Kalau sembahyangnya luar dalam bujur, luar dalam itu maksudnya fikih di luarnya digawi sesuai dengan aturan yang akan dipikih oleh ulama. Dalamnya pun jangan hendak kada ingat. Nang paling ringan benar julung tuh ketika pian nang angkat takbir, udah ingat beritaan, ingatnya kembali ke sifat 20. Pian kau mengangkat tangan pian kuasanya siapa? Gitu ya. Nyaman aja tuh memberikan benda situ. Pian kau mengangkat tangan itu jangan paharaga pian nang kuasa mengangkat tangan. Pinan itu siapa nang mengulah kuasa angkat tangan itu publik kayak pelajaran dulu gitu.
Mata pian sanggup melihat menghadap kiblat, melihat sajadah. Siapa yang mengulah kau mata itu melihat dengan dulu Allah sudah itu jadi. Haratan pian takbir kau muntung bersuara, siapa yang mengulah dan kau membuka lafaz suara Allah. Haratan takbir kau pian berhinak mahirut nafas nih, membuang, siapa yang mengulah nafas itu kesan kita juga dari Allah. Begitu ya, gawiannya berada sepele, tapi kalau ada dipraktekkan salah. Itu gawian sepele sebenarnya, rancak ya sudah mendengar begitu ya karena Allah. Nah jadi bilanya sembahyang pian berniat dasa bujur karena Allah, gawian apa aja yang terjadi di dalam sembahyang itu 100% karena Allah. Begarak pian yang pian merasa begarak, pian merasa begarak dalam sembahyang pian kayak 100% sembahyang. Kada karena Allah berarti karena pian. Jadi seberatan yang di dalam itu 100% karena Allah. Situ yang menantuakan kena sembahyangnya berfungsi apa kada. Bila pian sudah menggawi luar dalam, insya Allah itu kena bagus tuh kesan orangnya dari itu. Lalu kena berikir sembahyang itu melatih kawa ingat harus ya. Sembahyang itu melatih kawa ingat harus lawan Allah. Jadi ketikanya sudah melatih di sembahyang, karena di luar sembahyang pun kau ingat kelakuan kita nih, kau ingat. Tapi belajar tauhid semalam tuh jangan disalahgunakan lah. Karena mendengar kawan, pokoknya bilanya masalah kejahatan itu tuh, maksiat itu, kalau yang belajar di kitab tauhid, kalau makrifat memang segala sesuatunya itu dari Allah, mau itu jahat mau tumbang pun baik. Tapi bilanya berpukul ke masalah tasawuf, kada boleh mengisbatkan itu maksudnya menganggap kita berulah maksiat so Allah yang kita salahkan, kada boleh. Karena pegerang jadinya maksiat Allah jadi menghendaki maksiat ya kada khawatir adatnya kada boleh gitu. Tetap pian yang bersalah, tetap kita yang bersalah. Walaupun kita tahu dalam hati kita bahwa gawian yang itu tadi Allah aja yang tukang izin jadi kita kau menggawi. Tapi sadar diri kita juga yang bermaksiat, wajib kita beristighfar gitu. Kalau seluruh karena itu menyerahkan ke Allah beritaan, kepentingannya Allah itu harus beritaan. Pada kawalan terkena gitu bisa maafkan. Nah, jadi orang baca sembahyang itu kayak itu. Bila ini lagi nih lah. Orang ibadah itu pian kadang perlu dipaksa. Kada kawas tayunya, kadang perlu paksaan. Bila kita harapkan kekolerannya mengaji ya sekolah badan karasi mengaji. Koler bener turun majelis dingin karasi. Nya awal harus pakai karasan dulu, melatih hatinya deh, melatih hati. Kalau pian kada karas, mengarasi hati itu kalah kena di nafsu. Jadi kata-katanya tuh begini, mending kita maksimal mengarasi tapi cageran masuk surga daripada kita suka rela masuk neraka. Baik bakal karasan masuk surga, baik mengarasi masuk surga daripada sukarelanya masuk neraka. Sukarela kan masuk neraka maksudnya orang bermaksiat pun jalurnya kena neraka. Ini fikihnya lah, bila orang boleh maksiat jalurnya neraka. Bila orang apa yang disuruh Allah digawinya jalurnya itu kena imbalannya surga. Itu nang akal nang dari pelajaran kita. Tapi karena kalau sudah belajar terus, semua itu kadang menentukan akhirnya. Yang menentukan itu kalau kita hidup ini karena di akhir hidup kita banyak aja kalau orang bermaksiat seumur hidup, tapi karena di akhir hidupnya meninggalnya husnul khotimah banyak aja. Nanggawiannya kada karuan tapi akhir hidupnya husnul khotimah. Tapi jangan jadi patokan mantang-mantang kita lalu seumur hidup bermaksiat karena berdoa aja mudah husnul khotimah ya. Bila kita berpinta lawan Allah itu pasti dikabulkan. Hati-hati kalau ada dikabulkan karena dikabulkan. Orang berdoa gini ada tata caranya. Allah sudah semalam sudah tahu juga tata cara meminta lawan Allah. Ini lawan
manusia aja ada tata caranya, berarti lawan Allah pun makinnya ada tata caranya meminta, jangan asal-asalan meminta. Adab juga itu nama bungkus, adab meminta nanti. Jadi ini adab sembahyang nanti. Jadi hati pian 100% itu harusnya kesan Allah, kada boleh kesan yang lain-lain. Jangan hendak diandalkan ke lain. Hanya kawin sekiranya itu halal melihat bahwa nanti menyembahyang. Hanya kawin menyair dalam rumah sekiranya itu melihat bahwa ahli dalam salawat turun terus ke majelis supaya kau melihat aku ini orang penuntut, aku ini ketujuh menuntut ilmu. Bila nang itu yang dikehendaki dalam hati, lucung kena ada manfaat ilmu kesan kita seorang lucung. Hasilnya itu aja kena dipanggilkan orang banyak. Kawal kita itu aneh bagus pada majelis terus ini obat sidin kira-kira. Jadi nang kita kehendaki itu tuh diijabah Allah, tapi hasil yang lain karena kada lalu dapat ilmunya kesan kita praktek-praktek gitu. Jadi bila orang menuntut ilmu itu bila dia hendak tahu apalah bermanfaat apa kada, hidup sidin itu makin hari makin ada perubahan yang bagus, kada makin berbanget kada. Bilanya makin berbanget tuh belum ketemu tuh berarti lagi kata kuncinya. Jadi bila orang belajar masalah ilmu agama, mau belajar fikihnya kah, tasawufnya kah, semakin belajar itu semakin berubah cara hidup sidin, memandang sesuatu itu kan berubah. Ada lagi yang pandangan yang bahari berubah terus itu orang yang bermanfaat maksudnya belajar ilmu. Kadang nang sekadar belajar hilang, kadang sekadar belajar hilang, nang ditangkap kena nang anunya aja. Ingat, jadi orang belajar gitu. Amun hendak membaiki orang yang asalnya muntungnya kada betata, mbahnya belajar masalah tauhid ataupun masalah tasawuf, adab sopan santun betata akhirnya. Disambut si kawan, bagaimana kawan ini ya dulu penawaan. Dulu penggayaan, wah ini kenapa kena tadi penggaya lagi ya? Ada hadis Nabi, orang yang ketujuh tertawa terbahak-bahak itu mematikan hati. Orang yang ketujuh tertawa terus, tapi tertawanya terbahak-bahak, dan Nabi itu bisa mematikan hati. Mematikan hati itu maksudnya alihkan hati ini membaca yang baik-baik, mati sudah hati. Hampir kamu ketawa nih. Ketawa ringan sih gue. Hampir kamu ketawa. Ketawa ringan nggak apa gitu. Ihum lah. Jadi nang berpahala itu sebenarnya senyum nang berpahala. Mengulah orang tertawa ya itu pahala juga, tapi kadang tertawa lupa, tertawa yang sadang itu memberi bahagia orang banyak kesana. Jadi nang sedekah orang itu senyum itu bukan sampai kelihatan biji rakungan kada. Senyum itu biasa tetamu orang senang memberi senyum, kada memberi duit, kalau memberi senyum aja. Ampih kan kita membaca ketawaan juga cuman tunggal di kita kawan mengurangi, tunggal di kita kawan mengurangi. Nang biasanya kita tiap hari tiap jam ketawa, ada kena masanya kita ketawaan nang badamian, ada juga masanya nang kita bertahan dulu kada ketawaan gitu. Model ketawa santai aja, ada kena masanya juga amun jar Nabi ini bila pian sering ketawa terus sampai terbahak-bahak, itu bisa mematikan hati kita. Otomatis bila hati mati itu kena ilmu ngalih masuk, tapi kau mengamalkan ilmu kena gitu. Lalu berubah ke cara hidup kita kan juga minta rela kayak om uji itu, memang sudah tabiat sidin memang pananawa, tabiat sidin memang lucu, tetap nang gitu. Tapi ada kena satu masa sidin tuh nang perlu waktu nang menyendiri kajian.
nang kajada ketawa. Maluat tuh maluat. Jadi jangan hendak digatil ketika sidin badanai. Orang wali itu lah itu. Kan malah ketawa sudahlah. Kalau di ada lagi di kitab menang tertawa terbahak-bahak tuh cirinya tidak pegang sampai sakit parut. Adalah kita tertawa berhemat sampai sakit parut itu malah dihukumkan karena jadi makruh jadinya berlebihan. Tapi kalau kita masuk tertawa santai ya, apalagi sampai ketawa sampai kan ini ada tertawa sampai sakit parut ya, menahan tertawa. Kadang pun juga bahagia aja, bukan gitu. Boleh benar boleh mana tertawa itu boleh, cuman gitu bilanya kita ada masanya apa bilang tertawa itu ada masa bila orang yang bisa atur oh ini masa kita begayan kita tertawaan ketika masa yang ada begayan ya yang tertawa dulu karena mau orang serius orang tertawa apa kang ini ada masanya, ada masa serius ya kalau mau serius juga ada masa nampi kawan yang tertawa ada nampi masa tegang mana surat belum memikirkan ada yang malah tertawa bagus ya malah santai jam berapa? Pas jam 10. Jadi bila orang sembahyang itu hadapkan hatinya ke Allah, jangan hendak hatinya ini buka kemana-mana, diminimalkan banget dulu, jangan terlalu diberi kehendak akal hatinya kesana kemari itu. Sekawannya, karena kawa menghilangkan banyak sedikit tuh dihilangkan. Bila ada paksa, diletakkan aja harus mahayabang pikiran itu. Sampai bila aja kan kita pikirannya semuanya mahayabang terus kalau mau fokus. Cara fokus lagi aja dulu, kaitakan sifat 20 kita belajar semalam pulang. Kaitakan pulang lawan pikiran kita, hati kita, harapkan hendak takbir gitu. Nah jadinya sebelum takbir itu beringat dahulu, bukannya pas takbirnya beringat, sebelum takbir itu beringat. Bilanya sudah tadi bilang, lillahi ta'ala beratan atau sembahyang tuh karena Allah Ta'ala. Jadi isinya bila karena Allah Ta'ala itu gawian yang di luar yang jungkang ruwatnya itu karena Allah Ta'ala, hati pian 100% karena Allah Ta'ala, kadada karena napa-napa, kadada napa-napa lagi, pokoknya karena Allah. Jadi benapasnya pian waktu sembahyang itu karena Allah, bergeraknya awak pian waktu sembahyang itu karena Allah, karena pian mulai awal berniat karena Allah sudah sampai salam kan. Nah kenapa mbak sampai salam selesai di sembahyang ini karena maksudnya melatih kita seberataan gawian selain daripada sembahyang keluar pada sembahyang karena Allah, karena siapa itu harusnya maksudnya pelatihannya itu di sembahyang aja. Kemudian terus hadirkan hatimu kepada Allah serta khusyuk, yakni tetap segala anggota serta menghinakan diri. Maksudnya sembahyang itu jangan kayak semalam mempadahkan di luar itu pina sembahyang pina khusyuk banget, pina menundukkan kepala banget, tapi di hati masih menganggap diri kadang fungsi kena sembahyangnya. Jadi menghinakan diri berataan sudah kadeda apa pian di hadapan Allah orang sembahyang enggak kadeda apa jangan hendak ianya masih sembahyang mentang-mentang aku berpejabat lalu berkekerasan di paling permukaan orang dibas kita hendak pas sap muka karena sana ke situ. Kenapa? Karena jabatan tinggi misalnya ndak rawan gitu. Bilanya masih hendak aku terus aku itu kadang menghinakan diri, hadirannya karena sembahyang kada jadi napa-napa. Nah di situ karena sembahyangnya itu
biar sembahyang tatap bae maksiat, biar sembahyang tatap bae kakak itu aja kelakuan malah banget kada berfungsi kesan dirinya, karena sembahyangnya pun hatinya kada mau mengbujur-bujur bahina diri, asa aku terus ngalih biar jadi imam pun sembahyang tuh ngalih, menata hatinya ngalih. Kalau imam nang hafiz hafal Al-Quran suaranya bagus, bila sidin jadi imam orang banyak kan ketujuh jemaah lang sidin nyaman banget didengar ya. Pian nyaman mendengar nang si kori nang membaca dari itu nang alih mana menata hati. Kalau kada bisa limbah hati sidin menata. Kada gampangan bila nya lah kita ini bila diandaki Allah kekurangan nyaman benar ikhlas. Tapi bila sudah diandaki Allah kelebihan, ngalih benar hendak jarang itu ini kelebihan Allah, ngalih benar. Bila sudah kekurangan tuh diingat benar. Bila sudah kekurangan rasa ingat benar. Tapi bila diandaki lebih lalu ngalih jadi ingat. Dan jadi bila sembahyang anggota tubuh nang itu tuh dipelihara, maksudnya buju-buju menggawi rukunnya, kemudian hati itu dilatih juga, jangan hendak menyombongkan di hadapan Allah, hinakan diri kita nih sahina-hinanya. Bila orang nang betetal hamban itu hendak diapai kadang mungkin marah. Peguruan bahari menyambat bila kamu hendak kada sakit hati dihina orang sih, hinakan diri kamu sepaling hina di antara yang lain-lain. Jadi ketika orang menghina kamu kada kawal lagi sakit hati, dasar memang hina sudah. Bila dihina orang itu kada sangit lagi orang. Nah gitulah praktiknya lah di apa itu diusahakan ya kalau kawa prakteknya. Jadi bila sembahyang sebelum sembahyang tadi nampak dulu tuh, ini untuk keluarnya. Kemudian dalamnya usaha yang fokuskan hati, ingat lawan Allah. Caranya tuh karena pian kaitakan lawan sifat 20, artinya Allah kuasa, Allah kuasa. Nah itu jadi setiap gerak pian ingat Allah tuh intinya tuh nanti itu kada takui sebenarnya. Kemudian hinakan diri anggota tubuh jaga bila sembahyang tuh jangan asal-asalan dan sekehendak kita. Makanya orang sembahyang pada aturannya Allah. Kalau mazhab Syafi'i kada boleh 3 kali bergerak berturut-turut. Bila sudah bergerak berturut-turut dalam 3 kali gerakan berturut-turut batal sembahyangnya. Itu mazhab Syafi'i. Kalau mazhab lain untuk 1000 kali bergerak kada masalah, kada batal. Itu salah satu menjaga anggota tubuh kita jangan sekehendak bila dalam sembahyang, lawan mengontrol emosi. Nah menghinakan diri ini maksudnya hati itu tuh bilanya sudah mengakui Allah besar, mengakui Allah maha besar maha mulia, jangan sedikit pun di hati merasa aku, jangan ada gitu tuh. Menghilangkannya jualan sifat 20 masuk akan tunggal bijian sifat 20. Masih ingat lah sifat 20 lah. Kata lagi sifat 20 karena diulangi sifat 20 sekira masak kan juga. Tapi bila masak itu biasanya antara 2 aja lagi. Bila masak itu bisa dimakan bujur-bujur atau dilihat akan buruk. Bila dilihat akan buruk terjadi apa-apa jadinya. Padahal ziarah itu mentes tauhid itu, mentes sifat Allah wujud. Bila ziarah atau kuburan masih takutan, masih kena loncat-loncat, kada yakin Allah itu ada. Kada jadi apa belajar tauhid jadinya gitu maksudnya. Bila masih loncat-loncat di kuburan, bila bergerak sedikit aja rasa hantu misalnya. Aneh loh biarlah ini anehnya tuh hantu jin sabaratan itu takutan Allah. Ini akalnya kita takutan hantu. Hawa pintar si jin, pintar si hantu.
bakal si hantu lebih bagus si hantu daripada kita. Hantu, jin, syaitan, iblis takutan lawan Allah. Kita manusia takutan lawan hantu. Kan kena masuk akal jadinya, itu mana bakalan aja. Kan masuk akal takutan lawan hantu. Jadi bila lewat kuburan, jangan takutan. Kenapa nggak ditakutan kan? Makanya kan doanya apa? Assalamualaikum ya ahlul kubur. Nang setarusnya kata ingat lagi tuh nah. Pokoknya intinya bersalam melawan orang ahli kubur, kemudian menyambat tanang aja kawalnya karena aku tuh kayak begini kan juga ke situ juga. Jadi kalau misalnya kita ditraktiran ke kuburan juga, apalagi nang takutan kuburan kita, itu rumah masa depan kita kena berdataan. Rumah masa depan ukurannya sama, tapi letaknya kena beda-beda. Tapi kena di kuburan ini kena macam-macam. Ada nang AC, ada nang kipas angin, ada nang kada apa-apa, ada nang besofa, macam-macam kena di kuburan tuh. Mau kada percaya? Apa dulu ya? Kalau kada percaya dia dulu ya. Jadi bila hendak ada takutan lo gitu ya, satu akal. Gunakan akal yang dia. Jin, hantu dan sebagainya makhluk gaib ada nang ditakutani si jin lawan yang lain-lain itu kecuali Allah. Kadegan takutan kecuali lawan Allah, hubungan takutan. Nah kita manusia kenapa jadi takutan lawan si hantu? Berarti pintar bebuan hantu daripada kita satu. Kemudian bila melewati kuburan, takutan lagi ngatakan kuburan itu karena kita di situ juga. Bapak lagi takutan akan. Jujurlah siap kada siap meninggal tetap meninggal. Belum takut pian siap meninggal lah. Kada siap belum siap kada siap. Mau pian kepada siap kah? Mau pian kepada kada siap kah? Tetap meninggal. Dan mungkin kada. Jujur semalam bertaruhan malam pian sing 100 jutaan kan. Bila pian kada meninggal dapat 100 juta selesai. Nyarah lah ada mungkin kau melawannya dan itu sepanjang-panjangnya umur kita 100 tahun misalnya tetap aja juga meninggal. Apalagi kan mengarasi kada meninggal juga kan diangkat Allah macam-macam. Akal kita lah diangkat, pendengaran kita lah diangkat, suara lah diangkat, seberatan yang kekuatan lah diangkat. Belum meninggal juga dikurangi sedikit. Makanya jago-jagoan bahari bila sudah ikam supaya jadi setiap bulan, setiap tahun satu nikmat yang diangkat dari salah satu yang dijulung Allah di awak kita, itu petanda jadi bahwa kita tuh parah. Jangan hendak pisah panjang umur terus. Husnudzonnya bagus kan Allah mudah panjang umur, cuman ingat dalam hatinya bila sudah diangkat sebuting kenikmatan nang bahari kau makan daging kambing, mbak itu kada boleh lagi makan daging kambing sebuting sudah terangkat. Mulai itu sudah dikurangi. Nang bahari lawan bini tahan sehari sekali kada beparayan. Wah ini paling sebulan sekali misalnya diangkat pulang sudah sangat. Nah nggak kayak itu tanda bila sudah diangkat kembali kita, tanda sudah boleh ingat aja, jangan lagi hidup modern kayak nang kada kawan ambil yang bagus-bagusnya lagi itu aja menyadari. Nah jadi bila trik yang hendak ada takutan itu aja latih aja mungkin gimana kata bahas ini gimana para kuburan coba ya pian mulai jam 10 malam gitu coba nasi itu hadiah di kuburan tuh baca tahlil apa karena jam 11 malam esok jam 12 malam sampai kena jam 1 sorangan ke kuburan sekira latih hati. Jadi jangan takutan lawan jin karena jin takutan lawan Allah. Amun hendak kita sama-sama pintar kayak jin lawan hantu, sama-sama kita takutan lawan Allah. Sama tuh berataan. Sama-sama kita takutan lawan Allah. Bapak kita takutan lawan hantu, tapi bukan melawan lah. Kita bawa hormatan lawan dubuan sebelah itu, tapi kita melawan. Amun hendak ketakutan, takutan kan siapa? Aku pada takutan lawan ikam, takutannya lawan Allah. Jadi bilangnya betul-betul baik kan.
terjadi apa-apa juga aku kita sama-sama takutan Allah juga gitu deh. Adalah pernah melihat hantu. Kadang kalau pernah melihat hantu ada enggak? Rasanya gue. Perasaannya gue. Pian melihat itu hanya ketahui dia. Bila pian hidup itu ba'adab lah, di mana aja di alam subhanallah ba'adab pian, di alam nyata ini ba'adab juga. Ada apa-apa? Salah ada apa-apa. Pian tak tahu di alam subhanallah itu lah. Ulun kada tahu juga. Pokoknya alam subhanallah itu sama aja, kayak kita kalau tidak nang pina berbeda-beda. Sama aja. Bila nyamnya di alam subhanallah itu kalau dibagi duit sangat juga sama apa? Makanya julang setiap orang nah manusia badat itu julang bila lewat kubur nang itu bahagia bacakan mungkin mampu salawat 3 kali hari akan kesan di kubur, jangan jadi pemalar benar. Hidup sudah di dunia pemalar benar, misalnya kalau tapi mau membantu orang misalnya melewati kubur makin pemalar juga nang orang-orang ahli kubur tadi itu. Ahli kubur tuh nang diharapnya itu hadiah-hadiah dari kita nang hidup ini ya lagi. Percayalah yang sampai bila kata percaya betul pulang itu silahkan Tanpa nama lagi loh. pohon. Kalau misalnya pian lewat kubur gitu, ini kan misalnya makam ada orang 20, hendak pian bergana sekumat kah ataupun sambil berjalan kan jadi masalah. Niatnya dalam hati ya gitu, lo baca selawat 3 kali misalnya. Kalau pian hendak beristilah baca Fatihah 4, membaca Fatihah 4 dalam hati, ya Allah ini bacaan dan hadiahkan kesanggupan hari kubur di sini kan gitu ya selesai. Nyaman benar kan hadiahkan. Jadi bila pian pemurah lawan orang-orang sebelah itu bila pian lewat pian kadang mungkin ditampaikan yang terbaik, karena bila ditampaikan yang terbaik kadang lagi nama hadiahnya kita tiap malam. Karena itu lu sudah mempraktekkan ulun lagi di Pal 7 ulun belajar mengaji setiap malam itu ulun 2 buah gang antara gang Masabati dan gang Dinduri di Pal 7 lewatnya itu di belakang ada kuburan. Nah di kuburan itu ada di belakang itu kita ada penyambung jembatan di higa kuburan itu sekira kalau ke gang Masabati ke gang Sepakat ke gang Dinduri. Nah ulun itu wilayah itu 3 buah gang itu tiap malam karena jam 11 jam 12 malam yang buliknya harus melewati kuburan itu rajin. Nah jadi ulun bila tiap malam bersinggah bacakan pakai apakah ada sawat bersinggah bisa sambil berjalan. Jadi bubuhan di sana pernah juga melihat jangan kada kepala menikah tahun aku keliling kada betul melihat kada kepala nambah kepala pun kada baru melihat. Kenapa? Kita badap lawan orang, kita badap lawan kubur, kita lewat hadiah itu dikawal aja kita hadiah. Kalau seseorang ditimbai duit jangan ditimbai duit lah. Orang di kuburan ini kan berfungsi lagi duit ditimbai di tanah kuburan tuh. Kalau mati kata hadiah bacaan mungkin hadiah kan kesan sih ahli kubur di situ. Salam kuburan tuh lewat, jangan asal biasa dirusuh lewat ke karuan. Adab tuh perlu anak. Jadi ketika ulun tuh hadiah tiap malam, kadang mungkin nya tuh hendak bertampai macam-macam. Kenapa? Bilanya bertampai ulun tak lanjut ulun kan hendak pergi lewat situ. Ada lagi bukan hadiah. Pasti diharapkan hubungan karena ada di saya kong hendak pindah bertampai. Jangan pindah bertampai langsung pindah kada dapat lagi ini jatah tiap malam sakit kan kita dikubur nah gitu kan. Jadi bila orang beradab kerja kadang mungkin dia kalau saya ngalih pelayan dia tengah malam masuk dalam gang ada orang tak kumpul misalnya lah di pinggir, anggaplah sambil minuman ini cagaran sudah nih sekarang ada senjata tajam macam-macam apa ada hendak manuk kita sudah sebelum dia nutup yang minta rela kan ulun berhadiah duit timbai pian 500.000 aja pian rananya sudah kada mungkin lagi sudah nampak orang mie tak anak kesan apa nih bos ada kesentian hendak apa katanya gitu kada bertahan. Jadi dikubur tuh biar ada nang premannya di kuburan tadi kubur nang jahil benar ketika hendak mami orang nang ketujuh bahagia ada kena nama hati-hati kan bila manunya saja kita sekuburan kita jaga sakit
anggap hidup, jangan anggap meninggal dalam kuburan. Karena meninggal itu jasadnya aja, rohnya masih ada ya beban. Kadang bebuannya berdudukan, kadang bepanggilan juga bisa. Kadang mungkin ada yang kelatuk-kelatukan dalam kuburan. Sakit masuk juga dia orang ke kanan kelewatan. Jadi adab itu adab lawan orang hidup, lawan adab orang yang sudah meninggal dari kita, itu badab juga. Jadi kada sekadar lawan orang hidup aja pembadab tuh. Ulang-ulangnya ulang bila kita sudah tua-tua nih semalam minggu semalam sudah tua-tua menurut ilmu kawas adanya aja lagi nangkawal kita perbaiki sabistingja sopan santun non ada. Bila kita kau membaiki itu meningkatkan itu orang karena bila kita meninggal banyak kita mendoakan kita kenapa bagus sidin hidupnya luar biasa adab sidin bagus orang bagus kada pernah menyakiti orang itu jadi doa beratan nang kada kenal pun jadi mendoakan juga. Tapi bila kita kada beradab sudah kada tarik ke mengulihi ilmu misalnya adab kurang banget orang banyak di luar orang mungkin bagus tapi dalam hati muar, jangan begitu. Jadi nangkau kita tinggi sebenarnya ini adab kita lagi adab itu sopan santun di luar ataupun sopan santun di dalam. Bila di dalam pian menata hati bujur-bujur amun menyambat orang itu baik dasar hati pian baik menyambat bukan sekadar pemanis di luar aja. Itu artinya menata dasar baik orang tua. Kenapa kalau memandang orang baik bila pian memandang orang nang kada baik pandang nang menciptakan dia Allah nang tukang hendak pian menciptakan begitu. Jadi pian bila memandang orang itu pandang nang tukang ciptakan kada tersambati macam-macam dia. Bila nyanyi dulu tata caranya bila pian melihat kawan maksiat doakan mudah sidin bagus mudah sidin hampir maksiat jangan pian gunungi jangan pian pandilakan kesana kemari ke kawan-kawan membuka aib sidin jangan kada boleh membuka aib kawan walaupun kawan maksiat namun kawan kita doakan aja nanti ke situ aja gitu. Jadi berulang perhatikan luar perhatikan dalam bila sembahyang dalam maksudnya diingat di luar tata cara sembahyang itu diperhatikan juga. Bila pian menggawi itu harus mulai awal sembahyang karena tuntung sampai sembahyang itu karena ada hasil dasar hidup kita kau berikut di hati kita kau mempraktekkan berdatang karena orang sembahyang itu melatih ingat lawan Allah itu intinya. Orang sembahyang melatih sekira di luar sembahyang pun ingat. Ya tadi akhirnya minum pian ingat, makan pian ingat, berokok pian ingat, tertawa lawan kawan pian ingat, bujur aja di luar tertawaan tapi ingat, tapi masih kau ingat, menangis pian ingat. Allah itu ampun kasih. Kada kawal lagi. Ini kalau bisa ngayalnya kayak nang ada nih kan. Takdir Allah luar biasa loh. Siapa kuasa yang sudah ditentukan anak ulun tuh operasi sudah awal bulan sudah mengemudi dalam halaman di bawah wajar urutan di kampung Karakawa dia sudah operasi Karakawa dia sudah nyata operasi dokter juga nyata operasi sudah positif operasi tapi Allah yang kuasa kalau urusan lain-lain misalnya ya kan ulun sudah operasi aja masalah tapi dia beranak keluar alhamdulillah laju benar keluarnya tanpa dia apa-apai keluar tapi syariat memang tetap jalan nang syariat apa segala ini semalam sambat bulan mandi pas 7 bulan mau banyu burdah di sini pas 7 bulan udah mandi tukaran tambang mandi itu aja sambat lawan nang syariat kayak semalam dalam bacaan hendak apa bacaan nang semua dulu nggak dilah itu jadi bacakan syariat tapi julung kalaupun misalnya takdir itu kan sesuai dengan kehendak pian kada baik jangan menyalahkan bacaan jangan menyalahkan syariat maka aku sudah berusaha maka bila mungkin harusnya mungkin jangan kalaupun kada sesuai lawan usaha pian kehendak pian bonus tadi itu jangan sakit hati ya Allah membantukan jadi begini nah kada tahu
tentuan manusia hasilnya harus A. Tapi mun Allah nama handaki, nah di situ kegunaan itu tauhid, di situ hati itu nomor tata jalan, bujur kita lagi di tauhid itu sebenarnya. Mun Allah handaki satu mat, kalau sering ngalih jadi salah sidin masuk akal, kalau sidin hendak selesai. Bila kalau orang boleh katakan gitu, makin baik si hati kita, ilah luar biasa. Masya Allah gitu aja, segala sesuatu yang terjadi dalam kita. Nanti kasih dulu, lu minta rela, minta halal. Kalau ada salah, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita selalu kumpul dalam majlis Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita diakui oleh Rasul sebagai umat sidin. Amin ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا